Meelise pere, kõik tema lähedased, õed ja vennad ja sõbrad, koguduse liikmed. Tere teile, kes te vaatate meid üle interneti. Eriline tervitus Jaak sulle Soome. Jaak ütles, et kas ikka tuleb ülekanne, et ei saa Soomes tulla, aga ta tahab väga olla tänasel teenistusel. Aga loomulikult kõigile teile ka, keda me nimepidi ei oska täna tervitada, sest ei tea, kes on teise pool ekraani. Taaveti laul 126 ütleb sellise lihtsa teksti. Issand on neile suuri asju teinud. Issand on meile suuri asju teinud. Kas on kohane tänast tänu ja mälestusteenistust alustada sellise kirjakohaga? See oli üks salm, mis Meelisele väga meeldis. Mitte see, et kõik oleks olnud elus nii lihtne ja kõik oleks tulnud väga kergelt. Ta armastas tsiteerida ja ta on lausa punase kasti roheliselt alla tõmmanud ka selle psalmi lõpuosa, mis ütleb, et kes silmaveega külvavad, lõikavad hõiskamisega. Ja kes minnes kõnnib nuttes, kui külviseemed kannab, see tuleb ja hõiskab, kandes vihke. Elus on ikka head ja keerulised ajad tihti käsi käes. Õnnestumised ja selleks vajaminev vahest ka valu ja pingutus käsi käes. Aga me oleme täna siin, et ühes koos tänada Jumalat, tänada teid, Melita, lapsed, kallis pere, et moel või teisel te olete, kui nii saab öelda, annud võimaluse meil paljudel kogeda seda sõprust, mida Meelis meiega jagas. Meil on täna kodune, lihtne tänu teenistus. Timo, kes on olnud juba, ma saan aru, väiksest poisinest alates Meelisele hea sõber, on täna siin ja juhib meid mitmel korral ka ühisesse ülistusse tänusse. Seda Meelis armastas, et võtta aega Jumala ülistuseks. Kui meie mälestuste aeg, ühine osadusaeg siin on lõppenud, siis minu vasakul käel, teie paremal käel on peaaegu nagu narni ja riidekapi uks. Päris mitmed, kes te täna tulite esimest korda, ma ütlesin, et te võite sinna minna, te küsisite, aga mis seal on? Teate, seal on midagi väga head. Pärast, kui meie tänuteenistus on lõppenud, siis seal ootab meid kohv, kringel ja väga tore seltskond, kus jagada neid mälestusi, mida siia lavale me ei jõudnud täna panna, nii et kellel vähegi on aega, ärge kiirustage ära. Ja kui siin on veel mõned lapsed, siis me küll täna ütlesime, et meil ei ole pop lastekat. Te olete tere tulnud nii kaua, kui teile vähegi on jäksu siin koos meiega olema. Aga kui vahepeal tekib väike väsimus, siis alla Nette ja Eerik seal lastetoas on valmistanud teile toreda. Seal ootavad popkornid ja mõnus multikas ja vahvad Anette ja Eerik, nii et te võite julgelt minna sinna alla. Ja veel viimane teade, et teie, kes tulete täna siin selles majas esmakordselt, siis me oleme veel ajutiselt sellises hetkes, et tualett on natukese nagu maastiku mäng, et nende noolte järgi me loodame väga, et varsti ka meie esimese korruse tualettid saavad valmis, aga praegu, kes vajab tualetti, siis võt sealt samast alla, kus on lasteruumid, seal on juba alla jõudes, näete, nooli edasi ka juhtimast. Aga üsna pea, me võtame aega tülistada, aga ma loen veel ennem ühe teise Meelise väga armastatud ja tihti tsiteeritud salmi. See on Vanatestamendi väiksest profetist, Abakuki raamatu lõpust. Lõikustanu püha oli üks nendest pühadest, mida Meelis armastas. Jeesuse taastuleku teema, maailma lõpu teema oli tema üks selliseid kirglike teemasid. Ja osad kogudused muideks täna tähistavad lõikustanu püha. Nii et ma arvan, see on ka selline tore seos. Aga lõikustanu pühal tihti Meelis tsiteeris seda sama profet Habakuki raamatu lõppu, kus algab selliselt, et kuigi viigipuu ei õitse ja viinapuudel pole vilja, õlipuu saak äpardub ja põllud ei anna toidust, pudulojused kaavad tarast ja veiseid pole karjaaedades. Ja kui me vaatame seda tänast aega ümberringi, siis võiks öelda, et see on natuke see kirjeldus sellest. Aga seal profet ei lõpeta ära ja siis tavaliselt, kes te Meelist mäletate, ta erilise kirega luges edasi neid kahte viimast salme. Aga ometi rõõmustan mina Issandas ja hõiskan oma pääste Jumalas. Issand Jehova on mu jõud. Tema teeb mu jala tema irve jalgade sarnaseks ja paneb mind käima mu kõrgustikel. Amen. Ja just sellepärast, et ka meie võiksime öelda, aga ometi mina kiidan ja tänan Jumalat, et see oleks meie ühine otsus siis. Aitäh, Timo,
juhib meid alguse laulu ja kogu hing laulab vaid sulle kiitust. Tõuseme koos üles ja täname ühiselt Jumalat. Kogu hing laulab vaid sulle kiitust, iga noot, iga toon sinu jaoks. Olgu päev raske või olgu kerge, iga hetkel on ainult su jaoks. Võta vastu mu elu ja kiituse laul, sest sa armastad tegemata vahed. Siin ma olen ja vajan su armu, issand õnnista nüüd minu tahe. Pole teist, kes veel vääriks mu laulu, pole teist, keda nii vajaks ma. Sulle kuulub mu südame austus, oled ainus mu hinge hoidja sa. Võta vastu mu elu ja kiituse laul, sest sa armastad tegemata vahed. Siin ma olen ja vajan su armu, issand õnnista nüüd minu tahe. Kui mu vaikus sul vahel teeb haige, kui ma kahtlen ja küsima pean, siis mu silmad sa issa tee lahti, rauma vaid nõnda leian ma tean. Nõnda vastu mu elu ja kiituse laul, sest sa armastad tegemata vahed. Siin ma olen ja vajan su armu, issand õnnista nüüd. Võta vastu mu elu ja kiituse laul, sest sa armastad tegemata vahed. Siin ma olen ja vajan su armu, issand õnnista nüüd minu tahe. Jääme veel seisma, palun, et Imbi, ole kallis, tule sa siia ja palveta üheskoos meiega õnnistust sellele ajale. Kallis Jumal, ma tänan sind selle imelise aja ees siin täna siin selles paigas ja ma tänan, et sa oled toonud nii palju kallid inimesi siia kokku. Issand, inimesi, kes kannavad oma südames ja jäävad kandma mälestusi meelisest. Isa, ma tänan sind, et see on üks imeline õhtu, issand, kus me räägime, me meenutame. Isa, me meenutame olnud aegu. Issand, aegu, mil me oleme saanud käia ja mil me oleme saanud viibida koos meelisega. Isand, kui palju ta on jaganud, kui palju ta on jaganud välja, isa, me kõik oleme saanud sellest osa ja see tänu tunne on meie sees. Ise me oleme tänulikud sulle selle aja eest, issand. Ole siin, issand, et kinnitada ja julgustada meid kõiki. Jeesuse nimel. Aamen. Olge head, võtame istet. Armsad sõbrad, hea meel on teid tervitada. Ja nii nagu Gunnar ütles, siis minu kokkupuude, armsad Meelise ja Melitaga, on lapsepõlve ajast. Nad olid minu vanematega head sõbrad ja Meelis ja Melita käisid tihti Hiiumaal.
kas evangeelsed nädalad olid või erinevatel puhkudel Meelis kogudustes teenis. Ja hästi lühidalt kaks seika minu ja Meelise seosest. Ja siis üks laul, mis ma üle eile, kui ma mõtlesin Meelisele ja tänasele koosolemisele, siis ma tahtsin selle kuidagi laulu vormida. Ja üks väga oluline, vähemalt sellel hetkel minu jaoks väga oluline kokkupuutepunkt oli loomulikult Meelis ja Margit. Ehk siis Meelis innustas, me natukene vennaga olime Marke kogunud, aga see oli kuidagi soiku jäänud ja siis kui Meelis saatis või tõi või me mäleta mingid Panama Margid, mingid üli eksootilised minu jaoks ja ma ei oska nende väärtust hinnata, aga mingi maalid, tuntud maaliteostega olid seal. Igal juhul see innustas meid jätkama selle tegevusega ja me väga hoolega mõnda aega kogusime markidega. Ma kogusin marke ja Meelis ütles, et ärge neid ära visake, kuna nad on meil siia maani olemas. Jällegi üks omadus, mis tegelikult Meelisel oli, see sütitamine ja... Ja teine see sütitamise moment oli, ma nii hästi mäletan, me olime oma kodus, Meelis tuli meile külla, me ei mäleta seda aastat, aga see oli tunduvalt hiljem. Ja vaata, meil on erinevad niisugused turvaruumid ja ma mäletan seda hetkel, et Meelis tuli minu jaoks natuke liiga lähedale, aga see ei häirinud lõppkokkuvõttes kogu suures pildis mind, aga korraks käis see mõte, et ta tuleb nii lähedale ja kõik, mis ta rääkis, oli võimatu teistmoodi mõtelda. Aga see mõju kõige selle asja juures oli see, ma vaatasin Meelise silmi ja siis ma tahan seda tuld, mis tema sees on. Ja natukene see on selles laulus ka pandud see emotsioon. Üks mees kandis südames nägemust ja sütites sellega maad. Üks mees uskus Jumala vägevust ja ka sellest teistele ka. Üks mees vaatas müüridest kõrgemal, nägi võimalust raskustesta. Üks mees jooksis põledes Jumalal, süüdates neid, keda teel kohtasta. See mees vaatas kord mulle silma ja rääkis, mis südamest tal. Ei tahtnud ma jääda siis ilma sellest tulest, mis põlesta sees. Üks mees elas päevalt teistele, ehk liigagi mõtleme täna. Kuid seemned, mis külvasta põllule, on pead kandmas viljakana. Üks mees jooksis lõpuni oma tee, kui ka ihuda ümber jäi nõrgaks. Ei löönud ta kahtlema Jumala tees, mis on nüüd tema jaoks kirgas. Üks mees jättis jäljed, mis õnnistus täis, mees jälgedes paljud on läinud. Ja mõni ei teagi ehk, kes oli see mees, kes käis nende ees. Aga ta õnnistus neidki on kandnud. Üks mees tundis valu ja kannatas vaeva. Nüüd valus saand rõõm ja au. Üks mees jõudnud võitjana on koju taeva. Seal iga laul ongi ta lemmik laul. Üks mees jõudnud võitjana koju on taeva, seal iga laul ongi ta lemmik laul.
üks laul, mis ma olen aru saanud, oli Meelise jaoks tähendusrikas. Ja natuke midagi sarnast Meelise puhul on Harri Elleriga. Natuke oma vahel ka suhtlesid ja ka see laul ja see mõte oli Harri Elleri jaoks väga oluline. Ma tõusen mäele ja see igatsus, et Jumala au võiks täita seda maad. See igatsus, et Jumala reaalsus võiks saada ilmsiks kuidagi käega katsutaval ja silmaga nähtaval moel. See oli, ma usun, see oli midagi Meelis kandis. Ja tõusem üles, laulame see laulu, ma tõusen mäele. Ma tõusen mäele, et näha su liikumist. Ma tõusen mäele, et kuulda su vaimu häält. Ma tõusen mäele, et olla su läheda. Ma tõusen mäele, et hüüda su poole. Las su vaim täidab selle maa. Las su vaim täidab selle maa. Las sinu au katab meie maa. Katab sinu au, nagu vesi mere põhja, nõnda katab sinu au me maa. Ma tõusen mäele, et näha sind tulema. Su vaimu tuult. Oh, ma tõusen mäele, mäele, et näha su jõgesi. Ma tõusen mäele, ma tõusen mäele, et su poole, et hüüda su poole. Täidab selle maa, sinu augata meie maa. Las su augata meie maa, las su vaim täidab selle maa.
püha, püha. Väga teissand sa. Püha, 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 väge teissand sa. Püha, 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 kuningate kuningas, kuningate kuningas, püha, püha. Püha, püha, vägede issand sa. Püha, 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 kuningate kuninga. Taevase maa on täis sua au. Taevase maa on täis sua au. Taevas ja maa on täis su au. Taevas ja maa on täis su au, Jeesus. Johanna, tohi ma paluda, et sa viiulid kaasa mängid. Püha, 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 vägede sansa. Püha, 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 kuningate kuninga. Taevas ja maa, taevas ja maa on täis sua. Taevas ja maa on täis sua. Taevas ja maa on täis sua, Jeesus. Taevas ja maa on täis. Taevas ja maa on täis sua. Taevas ja maa on täis sua. Taevas ja maa on täis. Taevas ja maa on täis sua au. Taevas ja maa on täis sua au. Taevas ja maa on täis sua au, Jeesus. Püha, püha, püha. Püha, püha. Väge issand sa. Püha, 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 kuningate kuninga. Tõstame oma hääle, taevas ja maa. Taevas on täis sua. Taevas ja maa on täis. Taevas täis su au. Taevas ja maa on täis su au, Jeesus. Taevas ja maa on täis su au. Taevas ja maa on täis su au. Taevas ja maa on täis su au. Taevas ja maa on täis su au.
laulda oma Jumalale. Nii hea on tõsta kõrgeks sinu. Nii hea on tuua oma kiituse laul. Seiste su trooni ees. Vaid Jumal saa üksi väri. Vaid Jumal sa ainsid elu mu ees. Vaid Jumal sa valitsed minu elu. Sa minu karjane. Nii hea on laulda. Nii hea on laulda oma Jumalale. Nii hea on tõsta. Nii hea on tuua oma kiituse laul, seiste su trooni ees. Vaid Jumal saa üksi väri mu tänu, vaid Jumal saa aitsid elu mu ees. Vaid Jumal saa valitsed mi. Sa minu karjane. Halleluja. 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 Adonai. Halleluja. Halleluja. Su trooni ees. Vaid Jumal saa üksi väri mu tänu. Vaid Jumal saa aitsid elu mu ees. Vaid Jumal saa valitsed minu elu. Sa minu karjane. Halleluja. Halleluja, halleluja, Adonai. Halleluja, halleluja, Adonai. Halleluja, halleluja. Vabandust, et ma viiul ütlesin viola kohta. Olge head sõbrad, võtke istet. Aitäh Timo ja aitäh Johanna. Me kuuleme täna veel muusikat ja saame üheskoos ülistada. Ja see osa vähemalt, mida mina Meelises tunnen ja tean, ma arvan, et enamus meist me juba täitsime tema kaks suuremat soovi. See, et Jeesus on ülistatud ja see, et ka see maa, mida me nimetame Eesti maaks, saab täis Jehova tundmist, nii nagu veed katavad merepõhja, see, mida me laulsime. Meil igal ühel on oma lood, ma arvan, et me ei saa öelda, et oma lugu. Ja täna, kui sa oled tulnud siia, me proovime anda võimalust, ma ei julge lubada nüüd kas kõigile, aga kui sa tunned, et sa kindlasti tahaksid midagi jagada, siis meil on mitmed inimesed, kes on öelnud, aga kui sa ei ole öelnud ja sa tahad, siis lühidalt on võimalus täna jagada mõnda mälestust, meenutust ja loomulikult pärast seal
mõnusas kohvi ja kringli osaduses omavahel suheldes saab palju häid asju rääkida. Piibel ütleb, et õigete mälestus on õnnistuseks. Ja meie, kes me oleme võib-olla sellised tavapärased kirikuinimesed, me kuidagi unustame ära küsida, et mis moodi see õnnistus siis avalikuks saab. Aga see saabki avalikuks siis, kui me jagame teine teisele. Kui ma mõtlen Meelisele, siis kaks raamatut on, ma ei ole ise üldse raamatu inimene, aga ma täna siin ees seistes, see oli väga tihti, kui Meelisega koos teenisime, siis kui hakkas viimane ülistuse laul, siis ta võttis, see on nii palju järjehoidat tema piiblil, ta võttis järjehoida, pani ühte kohta, ei, natukse keeras edasi, võttis sealt järjehoida ära, pani teise kohta, siis ei, ta keeras veel ja pani neli järjehoidat veel. Ja see oli sageli tema sellised, see oligi kogu tema jutluse ettevalmistus ja siis ta tuli ja jagas seda, mis oli ta südames. Ja enne kui ma palun, et Eerek tuleb ja jagab varsti oma mõtteid ja siis sealt mitmed edasi. Ma loen ühe Meelise lemmik kohtadest piiblist. Need oli palju, aga üks, mida ta ka viimastel kohtumistel, kui ma tal külas käisin, peast citeeris sageli, oli Taaveti laul üks, mis ütleb nii, et õnnis on inimene, kes ei käi õelate nõu järel ega seisa patuste tee peal ega istu pilkajate kirjas. Vaid, kel on hea meel, issanda käsuõpetusest ja kes uurib ta käsuõpetust ööd ja päevad, mis on istutatud. Siis on ta nagu puu, mis on istutatud veeööd äärde, mis oma vilja annab omal ajal ja mille lehed ei närtsi ja kõik, mis ta teeb, läheb korda. Siin on Meelis mitu joont alla tõmmanud. Aga nõnda ei ole õelad, vaid nad on nagu aganad, mille tuul laiali pühib. Sellepärast ei õelad püsima kohtus ega patused õigete kogudusest. Sest Jehova tunneb õigete teed, aga õelate tee läheb hukka. Amen. Aga nüüd, sõbrad, meil on mitmed toredad mälestused ja ole hea, Eerek, tule alusta sina. Ja täna on nii, et kes saavad, tulevad lavale, aga kes ei saa, siis laval saab ka ilusti siin lava ees, mitte laval, vabandust, saab rääkida. Kolm. Aha, aitäh, lasete eetrisse. Mina olen siis Eerek Preisfreund, tulen Havispea kogudusest. Tunnen Meelis, tundsin Meelis 25 aastat tagasi. Sain temaga kokku. Ja see, kes ma täna olen, ma julgen sellesse täie tõsidusega suhtuda sellesse väitesse, on väga suuresti Meelise töö. Ja ma tänan Jumalat ja juhust ja mis iganes asja veel, et ma sattusin avis peale. Sest kui ma oleksin olnud kuskil mujal, siis ma oleksin olnud hoopis teissugune inimene. Nii et täna te näete seda tuld, millest Timo laulis. Seda tuld näete täna minu sees. See tuli, mis Meelise sees oli, see pühavaimu tuli, see pühas vaimus liikumise tuli, see põleb täna minu südames. Nii et olge valmis, täna läbi selle tule, ma tahan ka visata teile täna midagi. Ja kes täna kinni selle püüab, see saab selle. Ja kes seda kinni ei püüa, siis nagu Gunnar kuskil jutlustas, kui sa seda vastu ei võta, sorry, siis see kingitus on läinud. Täna on midagi, mida ma viskan välja. Ole tähelepanelik ja võtta see kinni. Meelis on kujundanud terve Virumaa. Täna see, nagu, mis Virumaa piirkond on, mida on mul eesõigus juhtida ja karjatada, selle aluse panjaks on tegelikult Meelis. Ja läbi Meelise tegelikult ka Karmeli koguduse piiblikool. Et need kaks kuidagi käisid koos käsi käes ja tänane Virumaa on selline. Aga see üks lugu, mida ma tahaks Meelisest kindlasti rääkida, on mõni aasta tagasi. Magasin öösel ja näen unenäos. Meelis tuleb minu juurde, ütleb, kuule Eerek, ma tahan sulle midagi rääkida. Mul on vaja sinuga rääkida. Ja mõned unenäod lihtsalt lased ühest silmast sisse teisest välja, ühest kõrvast sisse teisest välja. Aga see unenägu kuidagi puudutas. Ja mõtlesin, ma ei jäta seda enda teada. Ma helistasin Meelisele, ütlesin, et kuule, sa käisid mul öösel siin
kutsusid mind appi. Ja siis tuli kohe see apostlite tegude raamatus, see Paulus, kus üks Makedoonia mees ilmub talle unenas, et kuule, tule meile appi. Ja mees ütles sama kokku. Tõepoolest, ma tahan suga midagi rääkida. Ja ma sain jumalat südamesse. Ma arvan, et ma olin kraega pastori ülikannas ja läksin pastorinna sinna. Sest tead, Erik, ma tahan sulle rääkida kõigest. Ma tahan sulle rääkida kõigest. Ta oli ette valmistanud, pühendunud sellele, selleks õhtuks, selleks koos olemiseks. Ja ta hakkas algusest pihta. Ta hakkas oma sünnist pihta ja ta rääkis veel enne oma sündi. Ta rääkis need kõik lood ära. Ütles, et nüüd on mul rahu südames. Ma sain kõik ära räägitud. Ja siis ma ütlesin Meelisele, et aga tead, ma ei tulnud tühja käsi. Ma tulin sinu juurde ja Jumala vaim pani mu südame peale ühe numbri. See number on 7. Täna ma viskan selle õhku, kes kinni püüab, see saab selle numbri 7. Ja Meelis teeb suured silmad ja ütleb, millest sa räägid, Erik? Mida sa praegu just ütlesid? Ma ütlesin number 7. Jumal keskis mul sulle edasi ütelda number 7. Ja sa ütled, tead, Erik, number 7 on minu elu number. Igal poole, kuhu ma võimaliku kohta ma lähen ja kui ma näen kuskil number 7, siis ma katsun ennast sinna parkida. Ma katsun number 7 kappi võtta, kui ma kuhugi lähen. Number 7 on olnud minu jaoks elus oluline ja vajalik number. Kas keegi sai kätte? Üks jah on. See number 7 on täna sinu jaoks, kes sa siin oled. Kas sa tahad seda vastu võtta? See on Meelise säde tema silmis, see püha vaim tema sees. Võta see number 7 ja tee sellega midagi. Ja kui Meelis suri, selle surmapäeval mul helistati, et Meelis on lahkunud. Ma läksin rõõmsaks korraga. Ma sain aru, et kõik on hästi. Kõik on suurepärases korras ja ma vaatan kuupäeva kalendris. 27. Jumal andis talle selle numbri ka tema tahvli peale surnuaial selle number 7. Ma pidin seda Melitale ka kohe jagama, ütlesin, et jes, Meelis sai oma 7 kätte. Olge väga õnnistatud. Ja see, mida Timo laulis siin, kui seda laulu kunagi veel kuskil kuulete, siis see tuli põleb selles laulus samamoodi, nagu täna siin minu sees. Ja kes soovib veel saada seda sama tulega vihta, Meelis Eti tulega ehk Jumala püha vaimu tulega. Kuulake neid asju, kuulake neid lugusid, saage pihta, võtke vastu, kantke edasi. Olge väga julgustatud. Aitäh teile. Aitäh. Aitäh, Erek. Selles oli tõesti väga meeliseliku, on ju nii, et nüüd, kas võtke või jätke, siin ei ole mingit vahekohta, aga ma palun, et kallis Malle, keda siis Meelis kutsus ka pundädiks. Ja nii see oli, seal oli kindlasti palju muid asju veel, aga nii, ma võin siit poolt toetada ja me seisame suga koos siin all. Ma võin hoida või sa hoiad ise? Sa oled professionaal, sa hoiad ise. Tervist teile kõigile! Väga palju on mul siin sugulasi, aga nemad ei tunne mind ja mina neid. Elu on iga öö viinud eritse loobastesse. Aga Meelis oli see, kes alustas Pämiselus, leidis isa vanaema ja vanaisa armastuse. Mäletan seda, kui me olime kõik niisugused parajad jõmmid. Kui isa pani kummikääriku ette obuse ja sõitis Rakveresse ja korjas siis kõik need väiksed peale ja tõi Männisalusse ja pani sinna maha ja nime möllasime seal suve läbi. Sügisel korjas jälle kokku ja viis ära ja nii see kestas aastast aastasse. Sealt sai alguse meie pere armastus, laste armastus, Jumala armastus, mis täitis meid kõiki. Suuremat armastust ilmas ei ole kui Jumala armastus.
Aga me armastasime kõiki, meid väikseid lapsi ja minu ema armastas kõiki. Jah, tal oli suure südamega ema, kes ütles, kui minu poeg, vanem poeg ja mine olid minul külas ja rääkisime sellest, kuidas külas keegi vanainime oli viletsaks ja üksi jäänud, siis ema tõi meile ja tal jätkus armastust tema hooldamiseks ja me olime kõik abis. Ja mine ja küsis, kas siis kuskile mujale polt panna, kuidas ta suutis? Ja poeg ütles, aga ta oli suure südamega inime. Ja sellest südamest jätkus kõikidele lastele. Oli see Meelis, Elle või Mare või Koit või üks kõik, kes sinna tulid, kõik said männiselust selle südame soojuse armastuse alguse. Ja muidugi kõik läksid suureks, iga üks rändas oma ette, aga mul on meeles, kui mul oli väga raske moment, mõtlesin, kuhu ma lähen, kes on mulle abiks, kes mulle näitab seda õiget suunda. Mõtlesin, elistasid Meelisele, Meelistus tule siia. Ja istusime Meelisega ja kurtsin talle ja rääkisin, et ma ei oska, ma ei tea, mida teha. Ta ütles, et kallis laps, sul on Jumal, sinu abimees. Jätame kõik tema hooleks ja arvesta sellega, et üks kõik, mis raskus sul on, tema aitab, kui sa ainult usaldad ja tema hoolde ennast jätad. Ja tõesti, see Jumal on mind kannud läbi 82 aastat juba ja läbi ime elan ma ikkagi veel ainult tema armust ja soovin teile kõikidele väga suurt Jumala armastust. Et leiaksite selle üles, kes veel leidnud ei ole. Sellel armastusel pole piire. Olge väga õnnistatud ja hoitud. Jumal õnnistagu teid kõiki ja mälestust Meelisest samuti. Aamen. Aitäh, Malle. Aitäh, et sa tõid Meelise jaoks nii olulise männisalu siia meie ette, et neid inimesi ei ole siin enam eriti, kes saaks rääkida neid lugusid, nii et suured-suured tänud. Igal ühel meist on oluline lugu Meelisega. Ei ole vähe olulised lugusid, aga Meeli, kus sa siin oled, sina olid üks nendest esimestest, kes selle ärkamisajal meie koguduses päästetud sai. Ja sa saad siin ülesse ka, et siis on paremini näha kõigil. Tere! Minu nimi on Meeli ja kui ma nüüd vaatan, siis ma tean, et paljud mind ei tunne ja ega ma isegi paljusid enam tunne. Aga näod on tuttavad ja mingid liigutused on tuttavad. Et selles mõttes ma võin küll öelda, et küll maja näeb täiesti võõras välja, siis võib natuke öelda, et ma olen täna ka natuke koju jõudnud. Ja seda kodu pakkus mulle siis Karmeli kogudus ja Meelise pere nendel aastatel, kui ma õppisin Rakveres lasteaiakasvatajaks. See oli siis 80-ndate lõpp, 90-ndate algus. Ma ei hakka seda pikka lugu rääkima, kuidas ma siia sattusin, sellega on omamoodi lugu. Mida ma tahaks nagu Meelisest nagu meenutada peale selle, et ta võiks olla mu lapsevanem. Et jah, ta oli kindlasti selles mõttes natuke mulle isa ka. Aga mida ma täna mõtlesin jagada on see, et kui Gunnar ütles, et ta ei lue eriti raamatuid on ja siis Meelis luges väga palju. Ja see raamatu kogu lõhn. Need raamatud, mis olid algselt tema kabinetist omas tollal uskumatud suurt kristliku kirjanduse raamatukogu, mis oli siis nii-öelda vanal trükimasinal trükitud sellised köidetud raamatud, mida tõenäoliselt ei levitatud väga kusagil. Ja ta ei annud seal igakord raamatut sulle kaasa lugemiseks.
vaid ta mõtles ja arutles sinuga ja ta leidis täpselt selle õige raamatu, mida sulle sellel hetkel vaja oli. Hiljem see raamatukogu oli siin palvelas, ma ei tea, kus see praegu on. Ja praegu on juba igasugust kirjandust igalt poolt saada, me ei pea enam käsitsi trükkima neid. Aga võt, see raamatute teema on jäänud mulle nagu hästi nagu hinge, et kuidas üks inimene oskas nii hästi leida selle õige sõna, mis siin sellel hetkel nagu väga toetas ja edasi viis. Ja kui ma mõtlen, et sellest ajast, kus ma viimatagi võib-olla käisin mõned aastat tagasi, aga no suuremas jaos ikkagi ma arvan, et see on tubli 30 pluss aastat tagasi, siis ma mõtlen, et elus on ju töökaaslasi ja perekond ja väga paljusid inimesi, kelle sa nagu kohtud. Ja nad kõik mingil määral kujundavad sind, muudavad sind, aga kõige rohkem nad õpetavad sulle sinu enese kohta. Ja võib-olla ka Meelis selle koha pealt nagu väga pikas perspektiivis oskas nagu seda pikka vaadet nagu õpetada nägema. Nüüd ma õpetan muidugi õpilasi, et vaadelge muidu ei näe. Et seda küll ma pean ütlema, et tõsta ma pilk üles ja vaata kõrgemale, et ära ei jää. Oma ette, jaga oma asju ja nii mulle tundub, et see nagu tänapäeva elus töötab ka. Rohkem mul vist ei ole midagi öelda. Aga aitäh teile! Sulle, Meeli. Meelis ja Melita, teie kodu oli ikka väga avatud. Ma arvan, et sellises eestlaste kodujoones olete teie kindlasti oma koduga seal avatuse ühes ääres peaaegu. Kui palju mina seal käisin, me nimetasime esmaspäevati neid vendade õhtuteks ja ma mäletan seda hetke ka, et ma ei olnud veel piisavalt vend, et mind sinna ei võetud. Ma käisin iksiga sikleid ehitamas, seal vanu motikaid ja võrre ja mingil ühel korral öeldi, et Meelis tuli ütles, et vaatas, et kuule, kui sa tahad, sa võid järgmine kord tulla. Mul tekis selline nagu kindrali tunne natukese, see oli nagu juutidel on, vaata siis poisis saab mees, et vau! Ma hakkan nagu juba suureks saama, aga lisaks meile oli teie kodu avatud väga paljudele, ka pastoritele, töötegijatele ja Hans, sina oled nagu tublilt, võiks öelda ühe selle sektori esindaja, nii et palun, astu siia ja jaga. Mul meeldib mägedes ronida, ma olen kõrgel. Tere, armas Karmeli kogudus, Melita ja pere. Mul, kui Meelise peale mõtlesin ja nendele viimastele sündmustele, siis mul tuli meelde apostel Pauluse sõna Korintuse kogudusele, et surm on neelatud võidusse. Armas Melita ja kogu pere ja Karmeli kogudus, läbi Jeesuse Kristuse on meie elu ja surm tema käes. Nüüd Meelisest. Ma ei teagi seda päeva, mille me kohtusime. Ikka Karmeli koguduses, sest mul meeldis käia neljapäevastel nendel piiblikoolidel või piibli või koguduse kool või kuidas te tollal seda nimetasid. Ja kuskil seal maal me kohtusime ka nii Melita kui Meelisega. Meelis andis tollajal välja koos kolleegiumiga, mis teil oli, Karmeli koguduse ajakirja. Timo siin rääkis Margi kogumisest. Oi, mulle tuli see nii tuttav ette. Kord Meelis andis mulle selle ajakirja ja ütles, et sind igakord siin ei ole, aga ma saadan sulle, aga palun ole hea, too mulle Margit tagasi ümbrikul. Kui sa just ise Marke ei kogu. Ma olin kooli ajal käinud Filateelia ringis ja aga kui ma usule tulin, siis meie kodugrupis seda nagu väga ei hinnatud, öeldi, et kristlasele ei sobi nagu tühja asjaga aega veeta ja aga sa võid need maha müüa ja raha vaestele anda. Aga ma ei raatsinud ja panin nad kappi kõige kaugemasse nurka. Me ei rääkinud kellegile, et ma Marke kogun.
kuni selle hetkeni. Ja siis ma tunnistasin Meelisele oma patu üles. Järgmine päev oli Meelis meil. Margi kogu kaasas, too välja kõik, mis sul on. Ja siis me hakkasime vahetama ja oi, meie kokkusaamised tihenisid aina rohkem. Väga armas. Väga kallis osadus oli Meelisega koos olla. Siis me käisime koos soos Jõhvikal ja tegime lõket ja kohtusime siin ja seal ühised väljasõidud. Kõik teate seda lugu, et Meelis tahtis olla õige mees õigel ajal, õiges kohas, teha asju õigel viisil ja nii edasi. Ja kogudele, ta ei olnud ainult õige mees seal kirikus, vaid kogu tema elu oli Jumala teenimine. Seoses Karmeli koguduse ajakirjaga oli mul veel üks lugu. Ta ei teinud kunagi inimestele sõnadega haiget. Ta oskas tuua neid asju esile, kas läbi huumori või tead, ta oli nagu selline juudi rabi, kelle jutus oli sügavust. Ühe korra sõidame aasta lõpul. Lari ja Debora Mininger kutsus ikka pastorit oma koju ja õnneks ma kuulusin ka sinna ringi ja tol korral sõitisime Meelise ja Melitaga. Sirli oli kaasas, võib-olla keegi veel, ja Meelis oli autojuht ja jõudsime Maarduni ja siis Meelis küsib, Ants, ma palusin sul ühe artikli kirjutada Karmeli koguduse lehele, et oled sa selle juba ära teinud. Ütlesin, tead, ma ei ole nagu jah jõudnud veel. Ja sel hetkel rong sõidab mööda ja annab vilet. Keegi kommenteerib seda. Meelis ütleb, ei, see ei olnud rongi vile, see oli Antsu südame tunnistus, mis talle kõvasti märku andis. Vaat umbes niimoodi olid need kõnelused ja me kohtusime ja hästi armsad olid need leivamurdmise osadused, kuni selle hetkeni välja, kui Jumal teda juba üha tugevamine hakkas ära kutsuma ja kuna ta jõud, kuni ta jõud enam ei olnud nii tugev, aga me saime veel kokku ja me tundsime sellest rõõmusse, sest hea oli lihtsalt Meelist kuulata ja temaga koos olla. Ja tema perega. Ja mälestus õigest jääb õnnistuseks, on õpetus sõnades kirjas. Ja mul on tõeliselt hea meel, et ma olen võinud Meelist tunda temaga koos olla. Ja ta tõesti oli ka selles mõttes karjane minule üldises mõttes. Õpetas mulle palju ja oli eeskujuks oma elu ja kogu teenimisega kõige, mis temas oli. Et sellepärast ma väga tänan Meelise eest ja temast jääb üks väga hea mälestus järgi. Väga palju oleks rääkida, aga ma ei hakka aega. Teistel on ka midagi öelda. Olge väga õnnistatud ja hoitud. Aitäh teile. Aitäh, Gunnar, kutsumast. Aitäh, Hans. Nende nii vahetute mälestuste eest ja ma arvan, et sellist äratundmisrõõmu oli kuulda nende naerupahvakute kaudu väga hästi ja väga toredalt. Muusika oli midagi, mis oli Meelise jaoks väga oluline. Ta ise ei teinud, vähemalt mina ei tea, aga võibolla ta laulis kodus tussi all, seda pärast tuleb Melitalt küsida ja lastelt. Aga muusika oli väga tähendusrikas ja Andres, Johanna, Konita, nüüd on teie teate, kuidas seda vahepeale täita. Thank you.
peale lõunat siis Meelis kõige vanema tütre poolt. Ma palusin Johannal seda pala mängida, sest minu mõelest see oli imeilus ja kuidagi eriliselt selle filmi, ta on kirjutatud filmile Mission, eks ole? Ja Morricone oboe. Ja kuidagi nagu teada seda sisu, siis see nagu eriliselt minu mõelest iseloomustab minu isa, kes on nagu, tema elu oligi nagu mission, nagu endast ära andmine, see ristil kandmine, aga see risti kandmine, aga see ei olnud tema meelest nagu raske, vaid oli just selline eesõigus pigem. Et, ja ma mäletan, vanaema vist isegi meenutas seda ja tema tädi Lii ja teised tädid ka veel, et kui nagu läks raskeks, siis mu isa nagu rõõmustus sellest eriti, et kuidagi nagu talle meeldis, et nagu pommid ründavad, et siis nagu on nagu, oh, kui tore saab nagu võitluse palvet pidada ja tema meelest oli see nagu eesõigus. Ja ma mõtlesin, mida oma isast jagada, et nii raske on nagu tuua esile just seda, noh, seal kodus, toimus igasugu asju ja kõike, igasugust toredat asja ja aga võib-olla, kui need viimased, jah, võib-olla need viimased aastad, kui isa ikkagi oli väga haige ja see viimane aasta, ikka tuli esile see, kuidas ta armastab Jumala sõna. Ja viimased pool aastat ta lausa palus, kuna ta ise ei saanud enam nii hästi lugeda, siis ta palus meil lugeda raamatut ja palus lugeda ka piiblit. Ja te ka lugeda piiblit, vaid tegelikult kui ma pakkusin te välja, et mul olen sulle raamatu vahelseks ja no hakkasingi vahest, no mis sa siis, no igasugused raamatud, meil on tõesti väga palju raamatuid, siis ikkagi tuli see, et ei, kuule, tead, võta ikka piibel, tead, loe piibel. Ja siis oli ka niimoodi, et ma hakkasin lugema talle midagi, et tead, ma tahan sulle lugeda midagi seda, oota, ma ütlen sulle, no nagu Gunnaril on isa piibel, ta napsas juba isa piibli ära, et tegelikult tal oli alati need niimoodi, et võt sealt see ja siis ta kuulas seda ja see oli nagu talle nagu lapsele tegelikult nagu selline kommi imemine või seda ta rahustas teda, ma nägin kohe, kuidas see rahustab, ta pani silmad kinni ja ta siis nii-öelda lutsus oma lutsukommi ja tegelikult ta nagu oli Jumalaga. Ja see raamat ka enam ei asendanud teda, vaid ikkagi ta ütles puhas Jumala sõna. Ja kui kokkuvõtteks võib-olla öelda tema elu, siis ta hindaski kõige rohkem Jumala sõna ja püüdis selle järgi elada. Et kohati see tundus vahel meile ja perele ka selline natukene, mitte karm, aga et ta, nagu, ta pani kõik nagu ette poole, Jumala asjad, Jumala olemise viisi ja kogudus oli talle hästi tähtis, koguduse inimesed olid talle väga tähtsad, et seda aega koju jäi tihti peale ka väga väheseks ja siis ta oli ka jällegi nina piiblis. Ja tihti peale oli see, et kui oli ka mingid küsimused, nüüd eriti viimati mina olin päris tihti kodus, siis ta vastas alati piiblisalmidega. Ja see vahest oli ka selline, et kas sa ei või natuke olla normaalne, et noh, et räägi nüüd nagu mõistlikult, et ütle midagi inimese keeli ja võt ei öelnud. Siis oligi, kas olid sellised väiksed juudimoodi naljad, nagu Ants ütles, eks ole, et sa nagu tükk aega mõtlesid ja asjalgu isegi saanud pihta, et mis mõttes või kuidas või ja siis ta on nii kavalalt vaatas, et veel ta mõnules alati, kui ta ütles selle nalja sulle, et noh, kas sa said aru, siis lähed nagu, läks tükk aega mööda ja siis sa seedid ja jah, okei, okay. No jah, et ta ei osanudki võib-olla niimoodi lihtsalt suhelda, et no, ta lobises ka muidugi, aga üldjuhul ta jah, vastas viimastel aegadel väga palju piiblisalmida, kuna tõesti piibel oli tal peas, nii et kui oli vaja teada mingit kirjakohta mul endal ka või, siis ta ikkagi kohe, võt, see on seal, see on siin, et ta oli nagu elav ensakopeedia. Ja ta oskas seda ka hästi seletada, et kui ma olin kimpus seal oma enda muredega või rõõmudega või mis iganes küsimustega, siis ta nagu oskas seda hästi ka lahti jagada ja ta ei, võib-olla ei nämmutanud seda niimoodi ette, aga ta nagu pani sind mõtlema ja ta oli just selline, kes pani sind mõtlema, ütles kohe välja ja mõtlesid, oh, kuidagi, natuke nagu valus oli, aga jah,
ja siis mõtlesidki ja tegelikult oli see hea, tegelikult oligi see hea, kui ma täna ka siin kuulasin ja mõtlesin ta peale, et need olidki need, võib-olla need kõige ehedamad mälestused temast, et ta oli nagu jumalas, see jumala sõna, ma ei teagi, kuidas seda öelda, ta on nagu oligi üks, kõik see temast kogu aeg voolas see välja ja tema jumala selle sõna armastus oli ka nii suur, et isegi ta sättis oma aegu ja kellasid ka piibli võtme järgi, et siin ma näen piibli võtme inimesi ka, et kui kell kukkus, siis kohe ruttu pidi kõik nagu sättima selle aja järgi, et me teadsime, et kell 5, siis on 5:30 see ja siis on see ja kõik me siis nagu sättisime ka tema juurde ja tõesti seda sõna kuulama ja lugema, et see oli tohutult tähtis talle ja mõnda siis me lasime ka üle ja kuulata väga tihti, et tal kujunesid lausa lemmikud, kes siis seda sõna seal jagasid. Ja üks oli ka Mari Vahermägi, sinu ema, armas Johanna. Et ta võis tõesti vahel kuulata 3-4, pane veel mulle, pane veel. Ja ta kohe seedis seda, et see oli nagu ime armas. Et see võib-olla olekski selline väike kokkuvõte, aga ma tahaks lugeda veel ühe selle nagu kokkuvõtteks. Ka ühe salmi Taaveti lauludest, ikkagi need Taaveti laulud olid tema lemmikud, millega ta siis ennast lohutas, rõõmustas, ka haiguse ajal, kui tal oli raske, et need olid ikkagi temale nagu palsamiks. Ja huvitav oli ka see, et lõpupoole ta ise ütles, et tal oli, no Gunnar teab, Gunnar napsas piibli ära tegelikult, ma oleks tahtnud sealt lugeda, aga ta napsas nagu selle hästi ruttu ära kohe. Et tal olid sellised, tal on no, ära joonitud piibel. Tal on punasega, siis on need soojad kohad, siis on kollasega, siis on need head kohad, rohelised. Tal on nagu kõikidel asjadel oli oma mõte ka. Ja siis sinised olid need, kus olid nagu karm, kus jumal, noh, sellised karmid ütlemised ja kus olid võib-olla sellised nagu vana testamendi aeg nagu noomiti või siis lausa neati, eks ole. Ja siis need viimastel kuudel, kui ma hakkasin lugema, siis ta ütles, et ära neid, jäta need vahele. Ja me jätsimegi. Ma ütlesin, tead, ma ei saa neid lugeda tegelikult, et me ei saa, me oleme nagu uue lepingu inimesed, et ma ei saagi lugeda seda, mu keel tõlgub lugeda seda. Ja ma etsin need vahele, et see oli ka selline hästi huvitav tema enda selline muutumine, need viimased kuud, et temast nagu tuli esile seda nii palju seda pehmust ja soojust ja armastust, tõesti seda väga sügavat armastust, et see oli nagu imeilus. Ja see Taaveti salm, mida ma nüüd tahan lugeda tema mälestuseks, võib-olla võtabki kokku see, et kogu tema igatsus oli tegelikult Jumala koja, Jumala rahva järele. Et need olid need kohad, kus ta tundis ennast kõige paremini. See on siis Taaveti laul 84. Kui armsad on sinu hooned, Jehova Sebaoot. Jehova õuesid igatseb ja ihaldab mu hing. Mu süda ja mu ihu hüüavad rõõmsasti elava Jumala poole. Lind on ju enesele aseme ja pääsuke endale pesa leidnud, kuhu ta paneb oma pojad. Sinu altarid, Jehova Sebaoot, mu kuningas ja mu Jumal. Õndsad on need, kes elavad sinu kojas. Nad kiidavad sind alati. Õnnis on inimene, kelle tugevus on sinus, kelle mõttes on pühad teekonnad. Nutuorust läbi käies teevad nad selle allikate maaks ja varajane vihm katab neid õnnistusega. Nad saavad rammu lisaks ja ilmuvad Jumala ette Siionis. Jehova, vägede Jumal, kuule mu palvet, võta kuulda, Jaakobi Jumal. Meie kilp, Jumal, vaata siia ja pane tähele oma võitu palet, sest üks päev sinu õuedes
on parem kui muid tuhat. Ma seisan pigem läve juures oma jumalakojas, kui viibin õelate majades. Sest Jehova Jumal on päike ja kilp. Armu ja au annab Jehova, ega keela head neile, kes laitmatult elavad. Jehova Sebaot, õnnis on inimene, kes sinu peale loodab. Aamen. Ja ma palungi, et Johanna siis mängiks nüüd Artur Lemba armastuse poeemi isauks. Aitäh! Suured tänud. Madis on siin kuskil. Ja siis pärast Madist, kallis proua, teie saate ka kohe. Aga ole hea, Madis. Tere minu poolt ka. Nagu juba öeldud, minu nimi on Madis. Kuulun Rakvere Karmeli kogudusse. Ja mul on spiker kaasas sellepärast, et mul on mõtteid natuke rohkem ja võib juhtuda, et muidu läheb segamini. Aga me oleme Meelises täna juba siin küll läbi laulu ja läbi räägitu nii palju kuulnud ja tegelikult öelda oleks oluliselt rohkem. Aga kuna meil on täna Jumala teenistus, mis on ühendatud tagasivaatega sellele, mida Meelis teinud on ja mida Meelis oma eluga meeli jätnud on, siis teeme korjanduse ka, sest et Meelis ei oleks seda kindlasti tegemata ka jätnud. Nii et esimene ülesanne on leida need, kes korjanduskarvid võtavad. Ja nagu tavapäraselt ikka käsi ei tõuse, siis peab selle valiku tegema siit. Aga mõtlesin, et äkki Meelise lapselapsed, äkki Nils ja
Ja Markus, äkki teie tulete ja võtate selle, võtate korjanduskarbid siit eest. Aga ma räägin siis Meelisest mõne sõna, et mul on olnud elus nagu tagantjärjel vaadates au Meelisega omajagu palju kokku puutuda koguduse töös ja koguduselt väljaspool ka. Ja need, kes Meelis nagu tundsid, kuigi Meelisest on imelik isegi minevikus rääkida, kuigi teid enam siin meie keskel ei ole, aga need, kes Meelis tundsid, siis ma usun, et kõik said aru sellest, et selles mehes on kirge. Et kui ta midagi tegi, siis ta tegi seda täiega. Et ta nii-öelda sinna kaasil põhjas. Et teistmoodi temal kuidagi välja tulnud, ta lihtsalt ei osanud. Ja minust Konita nii hästi rääkis sellest ka, et Meelis elas kogudusele. Et ta elas Jumalale ja ma räägin selle loo ära siis. Et see on küll üks lugu ühelt Briti koomikult, kelle nimi on Benny Hill ja lugu oli järgmine. Et ühte härrasmeest saadeti pensionile ja kui teda pensionile saadeti, siis sellise süvast jätu kõnes räägiti umbes sellist juttu, et täna meil on suur hau saata pensionile härrasmees ja tema kiituseks peame nentima, et tema ei teadnud selliste sõnade nagu tööluus, hilinemine, pausid ja siis analoogsete sõnade loetelu oli veel pikk tähendust ja siis öeldi, sel puhul ja seetõttu kingime talle siis pensionil minekiku puhul sõnaraamatu, et nende tähendust teaks. Et see oli mõeldud naljana, aga tegelikult ta oli tubli mees. Et kui ma, miks ma sellest Meelisele tagasi vaadates kontekstis räägin, on see, et kui sa mõtled Meelise sellise kire ja pühendumuse peale, siis temale oleks võinud kinkida sõnaraamatu, kus sees on sõna kompromiss, sest et seda, selle sõna tähendust temal kunagi tarvis ei läinud. Kõik, mis puudutas tema sellist nägemust, tema usku Jumalasse, tema Jumala tunnetust, siis kompromiss oli seal välistatud. Seda lihtsalt ei olnud. Ma usun, et sellega on kõik nõus, kes Meelis täpsem nagu lähemalt tundsid. Ja kui me räägime nüüd kümnisest, siis see oli Meelise jaoks kindlasti nagu mustvalgelt lihtne ja selge teema. Kümnis oli ja on miinimumprogramm, kogu lugu. Et ma usun, et Meelis oleks sellele täielikult alle kirjutanud. Ja see, kuidas me käime ümber nende materiaalsete vahenditega, mis meie kätte on antud, see räägi meie kohta väga palju. Ja Meelisele tagasi vaadates, nii nagu Konita minust nii hästi tõi välja selle, et ta elas kogudusele, ta elas Jumala riigile. Ta ei hoidnud oma vahendeid nii-öelda endale, vaid ta jagas need laiali inimestele, keda ta teenis, ta toetas kogudust väga palju. Ja nüüd me oleme siin selles Karmeli koguduse uues hoones. Et see on imelik mõelda selle peale, et kuigi Meelis sellel ajal, kui see koguduse hoone ehituse protsess meil algas, tema sellisel kujul kaasa ei panustanud, sellepärast ta oli sellel ajal juba haige ja aktiivselt koguduse tööst oli eemal. Aga see on huvitav, et Meelise roll selles uues hoones, mida me siin täna kõik koos nautida saame ja kuhu me kõik ära mahume, see on tegelikult väga-väga suur. Et need, kes on pikemalt aega koguduse liikmed olnud või Karmeli kogudusega kokku puutunud, siis te kindlasti või paljud, ma usun, teist mäletavad seda lugu, kui meie vana armsa palvela aknad hakkasid ühel hetkel ära väsima. Tuul puhus lihtsalt jalutas sisse, sellepärast need akende vahed olid nii suured ja külm hakkas. Ja oli tarvis uusi aknaid. Ja siis oli Meelis see, kes seda protsessi meil eest vedas, temal tuli südamesse, et teeme sellise kampaania uued aknad. Ja see oli tollal, ma mäletan, see oli nagu väga kallis. Aasta arve ma täpselt ei mäleta, aga ma arvan, et see võis olla seal 90. päris lõpu otsas. Ja mul on meeles selline summa nagu 100 000, kus oli suurus järgus kroonis, mis oli üüratu summa. Ja Meelisel tuli see südamesse ja ta viis selle ellu. Kogudus tuli sinna taha. Kogusime raha sellisel viisil, nagu me seda teha oskasime. Ja ma mäletan seda väga hästi, et Meelis ise toetas seda südamest. Ja mitte ainult südamest ja ta ei teidud ainult sõnu, vaid ta pani sinna ka kõvasti rahalisi vahendeid sisse. Nii et ta andis meile eeskuju.
Ja ma usun, et see, et me omal ajal kogudusena läksime läbi sellest nii-öelda akende vahetuse protsessist, et see mingis mõttes rajas meile ka teed sellest, kus me täna oleme. Et me Jumala armust oleme siin selle hoone katuse all, et meil on soe ja kuiv ja vahva koos olla, et meil siin on siin oma väga-väga suur roll. Ja et Meelis oli mingis mõttes mustvalge mees. Ja öeldakse küll, et must on must ja valge on valge. Aga selles mustas ja selles valges ka oli kuidagi Meelise puhul väga-väga palju varjundeid. Ja on olemas selline inglise keeles kõlab see veel, tegelikult eesti keeles ka lihtsalt, kas kõik või mitte midagi. Et kui me kümnise puhul ja sellise korjanduse puhul räägime miinimumprogrammist, siis tegelikult Meelise poolt vaadatuna tema pani alati kõik mängu. Et te olete kindlasti näinud neid filme, paljud, ma loodan, kus otsustaval hetkel öeldakse, et ma panen kõik mängu ja siis lükatakse, nii-öelda tehakse panused kõigega, mis on riskides sellega samas väga palju, siis Meelis läks täie vanga peale välja. Ja see tema pärand, milles me täna oleme, need tema jalajäljed, need on õli täis, et kui sa sinna sisse astud, siis sina saad sellega kokku ja teised saavad sellega kokku, et see taegub kõigile. Nii et pikk jut sellest ja samas piisavalt selge, ma usun. Aga palume õnnistust ka sellele korjandusele ja ise ma täname sind selle eest, et me saame koos olla ja nagu mälestada ühe meie eel läinud sinu sulase ja Jumala mehe elu ja ka tähistada seda issand. Isa, seda, mida Meelis meil jaganud on, seda on olnud väga-väga palju. Isa, erinevatel viisidel. Isa, ja me täname sind veel kord südamest Meelis eest. Tänu sulle, Isa, et see, mida Meelis tegi, see, mida ta jagasi andis, et Isa, see jääb meiega ja see kannab vilja. Isa, ja tänu sulle, et Meelis andis meile kui palju eeskuju ka sellega, kuidas teinida sind, Isa, kõigega, mis sa meile andnud oled. Ja siis me täname sind selle eest, mis täna kokku pandud siin on ja palume, Isa, et see kannaks vilja sulle. Isa, et sinu riik tuleks ja sinu tahtmine sünniks selle läbi siin, paigas ja mujal. Isa, me palume seda sinu kalli poja Jeesuse nimel. Amen. Aitäh, Madis. Olge head, kallis proua. Tulge teie siia. Ma tulen natukese toetan. Lähme koos. Just siin all, jah, aga... Pere, mina meenutan ka Meelist. Mina olen palju vanem Meelisest. Mina vaid seda aastat tea. See oli 1959, kui mina läksin piimakombinaati. Ja Meelis tuli muidugi palju hiljem ja ka tema abikaasa Melita. Aga nevad seal tutvusid ja nevad seal abielusid. Nii, minul on niisugune lugu. Olin juba mitu aastat piimakombinaatis tööl, ma seda aastat ei oska praega rääkida. Kui meie läksime Saaremaale lossi eksursioonile ja seal meie piimakondi eksursioon oli pühapine päev õhtu, oli viimane olemine, tähendab niimoodi. Ja seal oli niisugune... Kiid ütles niimoodi, et seal on niisugune suur sügav auk. Ma ei tea, mis sajandil see tehti. Kui keegi kurja tegi, visati sinna. Ja muidugi mina tahtsin näha seda, kui sügav see auk on niimoodi. Ja ütle, seal kiid oli minu arust oligi siis... Iivu linna isa oli seekord, tähendab kiid, Saaremaja lossis. Ja see kiid ütleb niimoodi, ja mina lähen ligemalle, tahan näha, kui sügav see auk on. Ja ma ütlesin, aga seal liikus keegi. Ta vastas sellele,
ei saa võimalik olla. Nii, võttis uuesti paperitüki taskust, pani põlema. Piskas alla, inimene kõõras tagasi. Oi, oi, saadi aru, see oli inimene ja sääl oligi Meelis. See eksusioon neil pühapäe oli viimane ja seekord esmaspäe oleks olnud põhkepäev. Siis pühapõhta esmaspäe ei teagi, mis kaua see Meelis, aga mina nägin, keegi liigub seal. Vastas, ei saa võimalik, aga oli võimalik. Ja nii, Meelis, ma ei tea, kui vana ta oli. Ja tema isa oli olnud siis, Rakveres oli lihakombinaat, ei, leivakombinaat. Ja isa võttis Meelise kaasa, aga seda ma ei tea, kui vana see Meelis oli. Ja seekord toodi nöörid. Meil olime hulka aega, ega meie läksime välja, istusime seal, keegi ütles, kas te teate, selle nimi oli Meelis Eti. Mina ei teanud midagi. Meelis Eti, kui mina piimakombinaatis, hiljem tuli Meelis sinna tööle. Mina ei öelda talle seda, et mina olen sind ka elus kuigi palju aidanud. Ei, ei, mis ma ooplen ennast, seda ei olnud. Aga nii, aga kui ma läksin kiti tööle, Meelis oli seal ka. Aga Meelis oli mehaanik seal masina peal. Ja Meelis oli kurtnud niimoodi, tal on tihti pea valud. Aga teisele mehaanikale mina rääkisin, kuule, mina olen Meelis ka kuigi palju aidanud. Meelis, kui olime Saaremaal, mõisar, tähendab seal losis väremal. Meelis kukkus sinna auku. Aga mina olin see, kes ütlesin, keegi on seal, kes liigub. Ja nii. Ja Meelis saadi välja ja muidugi ja jäi Saaremaale haiglasse. Aga ma ei tea, kui vana ta oli, kas Meelis on enda abikaasale laste seda rääkinud. Nii palju mina ütelda, et natukene olen mina Meelist nagu ka abistanud. Mina praega olen 96 ja mäletan seda lugu selgelt. Ja Meelis oli hästi tubli, mõnus tööline piimakombinaatis ja kui nad enda Meelitaga sõprus saivad, oli tore paar tõesti. Suur tänu, nagu Joel Lehvelt ütle, ära jäta mind maha, karnis Jeesus saa. Kui sa annad teiste läbi, anna meile ka. Aitäh! Aitäh! Suur, suur tänu! Ma aitan teid sinna kohale. Muidugi, see on ainult 96, see saab kiiresti. Aitäh, see oli nii tore mälestus ja üle siin noorematele, et täitsa tõesti sündinud lugu alles paar aastat tagasi, kui ma olin laulatamas seal lossis, siis üks sellel hetkel tööl olnud muuseumi töötaja tuli minuga rääkima, te olete Rakverest, meil on väga legendaarne lugu Rakverega seotud, ta rääkis ära ja ma siin, jah, et see on minu onu, no minus see ka peaaegu legend sellel hetkel. Tõesti või nii, et see imeline pääsemine seal linnuse tornis, see elab siiamaani edasi. Kas on keegi veel, kes tunneb, et see tulnud, võibolla sa ei ole saanud teada anda, aga sa tahaksid midagi rääkida? Ole hea, Ilmar! Ma sinu ikka meelitan siia ülesse. Natuke ootamatult tuleb. Umbes 25 aastat või rohkem tagasi läksin ära Rakverest, aga muidu olen ka olnud siin see koguduse liige natukene aega. Ja sidemed ja sellised suhtlemine on väga väheseks jäänud. Aga Meelisest on head mälestused ja tõepoolest ka seda sama lugu, Saarema lugu, on ta meile rääkinud. Meelis,
tema mõtles alati ka tuleviku peale ja kui oli nõukogude aeg veel ja kui ei olnud lubatud noorsootöö veel, siis tema tegi seda ikka. No enne tedagi juba teised Rakvere kogudused seda tegid ja meil oli poiste klubi ja see vist käis koos esmaspäeviti ja siis Meelis rääkis muuses selle loo ka ära ja muidki lugusid, kus ta oli olnud surmas uus. Ja mina juba siis toona poisikesena mõtlesin ikka nende peale, et kuidas ikka see Meelis seal oli ja kuidas ta siis Jumalat usaldas ja mida ta siis kõike sinna juurde rääkis. Aga selle poiste klubiga, mida ta aretas seal, ega mina tollel ajal aru saanud, miks ta seda kõike teeb ja miks ta nii palju vaeva näeb. Ja ega ma ei mõtlenudki, et ta vaeva nii väga näeb. Mõtlesin võibolla, et äkki see on tasustatud hästi, mida ta teeb, aga see ei olnud tasustatud hästi. See ei olnud üldse tasustatud, ta pani oma vahendid siin alla. Aga tema mõtles juba tuleviku peale ja tahtis, et järgmine põlgkond võtaks üle. Ja see õnnestus tal hästi. Seal poiste klubis, tema tegi meile ikka viktoriine, andis meile lugeda uut testamenti. Nüüd järgmiseks esmaspäevaks loete läbi need ja need peatükid Pauluse nendest kirjadest ja siis tuleb viktoriin. Ja noh, mina kunagi seda viktoriine ei võitnud, sest alati Andres ja Meelis Einstein, nemad ikka tavaliselt oma vahel seal, kas said kord üks oli esimene, kord oli teine siis esikohal. Mina ei jõudnud kunagi sinna, sest ma olin noorem. Aga üks asi küll, mis see tegi, see sundis tervet suurt kampa poisse. Siin oli vahel õhtud ikka lubatud tüdrukid ka. Pani lugema piiblit ja see oli ütlemata hea. See pani korraliku vundamendi, no lisaks need pühapokoolis toimunuga, pani korraliku vundamendi usulisele nagu kasvule, hilisemale kasvule. Siis see oli ka väga vahva, et Meelis viis meid poiste klubi kutte. Me olime teismelised, vara teismelised. Viis meid kaasa kui ta külastas vanu inimesi ja seda ta tegi palju, ta külastas vanu inimesi süstemaatiliselt. Ja neid ei olnud mitte ainult Rakveres, neid oli ka kaugemal, näiteks Vaimastveres või näiteks nagu üks nüüd koht nagu Kärde mägi. Kärde mäe all elas tädi Senni. Kui keegi mäletab veel vana tädi Senni, ta on ammu surnud. Aga mõned meie hulgast mäletavad ja Meelis võttis kaasa poisteklubi tüübid ja noh, mis seal vana inimese juures ikka, aga tööd sai seal tehtud puid laduda. Ja, aga ta viis meid ka ühes üks vana inimese juurde, kelle juurde oli natuke raske minna. Meil poistel. Minul oli küll raske, sest vana inimene haises hirmsasti. Juhtub. Meie aeg tuleb ka, kui me kunagi haiseme korralikult. Siin läheb võibolla ühel rohkem, teisel vähem aega. Aga mis ta sellega saavutas? Mitte ainult seda, et ta tegi meile töökasvatust, ja mitte ainult seda, et meid pandi võibolla vana inimesel tunnistama millestki ja oma usu kogemustest, aga mida noorel inimesel, vana inimesel rääkida on. Aga see pani tunnetama elu kaduvust juba noores inimeses ja pani mõtlema sellele, et mis on siis selle vana inimese lootus veel, mis on tal jäänud. Need olid koguduse liikmed, kes olid ka kunagi noored olnud ja olid sellel hetkel vanad. See pani mind juba siis mõtlema. Ja üks väga hea asi on see just, et selle kõige eeskujuga on ta paljusid noori, toonaseid noori siis nagu usuliselt rajanud korralikult. Ja ka mina sain Tartusse ära minnes, Tartus õige mitu aastat teha poiste klubi. Ja see oli Meelise eeskuju. Ma tegin 12 aastat poiste klubi. Õieti sinna iljem, nad poisid vedasid oma tüdrukud ka sinna. Ja aga ühesõnaga väga vinge see, et Meelis vedas meid näiteks üksesse kohta nagu Vaimastvere. Me nimetasin seda džungliks, sest see oli tõeline džungel. Lähim asustatud punkt oli õige mitme kilometri kaugusel ja see koht oli paras soo, kus see tädi elas. Koidule Kähr, kes ka nüüd mõned aastat surnud. Ja see Meelis oli selline nagu võime mitte ainult ise luua kontakte, vaid suunata noori looma kontakte vanade inimestega. See on noortele väga oluline. Et väga suur tänu Meelisele ja sellele, mida ta on jätnud ka minu ellu. Ja tegelikult väga paljud ellu. Aitäh.
mul juba tekkis Ilmarit kuulates vahepeal see tunne, kas meil teenistus on nii kaua olnud, et see kolverand 9, vaata see laste õhtu jutt hakkab. See oli nii kirglikult ja nii lahedalt räägitud, Ilmar. Aga ma luban, et nii pikalt meie tänane teenistus küll ei kesta, sest varsti tuleb viktoriinide võitja Meelise instantsi ülesse ja jagab Jumala sõna, sest see oli midagi, mis Meelisel oli hästi-hästi oluline. Ma tean isegi palve teenistus, mida Veronika on pikalt jaganud ja kuhu Meelis ta kutsus, siis ta ütles, et isegi palve teenistusel seal peab jutlustama. Et keegi vanatädi, mina ei mäleta, mis vanatädi see täpselt oli öelnud, et palve ilma sõnata on, kas oli lausa, et rüve või? See oli krepki sõna oli seal. Nii et igal juhul tuleb Jumala sõna veel, aga ennem ma palun, et Jaan, ole hea. Tule, jaga neid mälestusi, mis on sinul ja siis Timo, kutsume veel sinu tagasi. Nii, aitäh. Mul on väga hea, et Ilmar tegi nagu selle soojenduse juba ära. Mul on ka hea meel siin olla, sest et ma võin öelda, et ma olen lapsepõlvest peale Karmeli koguduses käinud ja kui me täna mõtleme küll Meelisele, aga minu silme eest on läbi jooksnud Arpa Tarder, Ilmar Kurg, Peeter Roosima, Eti Meelis, nüüd noormees Gunnar, kui ta nii väga noor ei ole. Aga kui ma Gunnari käest sain ühe meili informatsiooniga, et täna on Meelise mälestuspäev, siis hakkas mul terve rida pilte silma eest läbi jooksma, mis on kõik seotud Meelisega. Aga mida päev edasi, see nimekirja läks aina pikemaks. Ja ma otsustasin, et ma teen karmi valiku, võtan kolm kõige esimest pilti, mis mul seda meili lugedes tekkis. Esimene pilt, kes on nii vanad kui mina, peaksid teadma või vähemalt mäletama, et oli olemas Olevistes Vikipallu noorte laagrid. Ja meil konsiilil oli au seda laagrit vedada, aga meil oli üks hea selline turva seljatagune, see oli Eti Meelis. Sest ta oli meist täpselt kaks korda vanem sellel ajal. Ja laagrin on alati olnud kord, mis on ette nähtud, mida teha, päevakord, viktoriinid, sealt oli meil piivili viktoriinid, Meelis oli väga edukas. Teine on Liinimäe Külo, kes olid alati võidukad, aga ega konsiil ka alla ei jäänud. Aga üks asi, mis oli laagris väga oluline, kuna ei olnud moodsat kööki, siis tähendas seda, et 24 tundi oli pidi lõke olema põlemas. Tähendab, aga selleks oli vaja puid. Aga nagu ikka noored on hästi vaimulikul, nad tahad hästi palju palvetada ja piiblit lugeda, ja kui tuli laagrisse aeg, vaba tund eesmärgiga, et lõkke jaoks materjali korjata, siis väga palju noori, harmsaid, vagasid ütlesid, minul on praegu soov pühakirja lugeda ja palvetada. Ja siis oli Meelis see, kes oma autoriteediga ütles, piibel kõrvale ja metsa. Kui on ära korjatud, siis loed piiblit. See on mälestus Vikipalli laagrist. Teine pilt oli Rakvere noorte laagrid, siis küll Padaorus oli. Ja minul oli eesõigus olla koos Meelisega noore mehena siis seal laagris ja jagada seda, mida mina tollajal oskasin. Aga eks see oli ka üks meie selline Vikipalu omavaheline saladus. Me usaldasime üksteist ja ma võisin olla ka nendes padalaagrites, mida palju nooremad ei teagi. Ja kolmas pilt, sellest on juba ka räägitud, see oli kirjandus. Me mitte ainult marke ei korjanud, vaid me korjasime ka vaimulikku perioodikat, mis oli Eesti ajal. Ja siis me Meelisega vahetasime, kas selle evangeeliumi kristlase aastakäigu neid numbrid sul on, kas selle teekäija või noorte elu neid numbrid on, vahetasime selleks, et saaksime komplektid kokku, et saaks neid jagada, sest ega 80. aastatel vaimulikku kirjandust palju ei olnud. Ja samuti neid seda masinikirja raamatud, neid organiseerisime, trükkisime, lasime köita, vahetasime, jagasime. See oli aeg, kus seda tööd sai teha.
ja ma siin lõpetangi. Need on need kolm pilti, kus Meelis oli väga oluline ja oskas innustada kõik teisi. Ja need olge te kõik õnnistatud ja olgu ka Meelise mälestus meie jaoks püha, sest kui me mäletame oma eelkäijaid, siis Jumal saab õnnistada meid täna ja ka tulevikus. Aitäh! Ma ei tea, kui spontaanne Meelis oli, ta vist ikka oli. Teeme nüüd midagi spontaanset. Ma olen terve selle teenistuse lugenud seda kirja kohta. Lisaks sellele, et ma olen kuulanud mõigi, mida räägitakse. Aga samal ajal on see kirja koht mul käinud mõtetest läbi. Ja laulame selle. Ja laulame selle nagu, noh, antke andeks, ma olen muusikaõpetaja, laulame nagu muusika tunnis seda. Ehk siis jaotame selle psalmi teksti kolmeks lõiguks. Kui saab selle teksti veel sinna tagasi, sest mul pole see psalm 73-28 oli või? Pole peas. Kui saab pildi sinna uuesti tagasi tule? Minu õnn on see, ma natuke muudan teksti, et olen Jumalale lähedal, Jumala lähedal. Te hakkame nüüd muga kaasa laulma. Minu õnn. Minu õnn on see, et olen Jumalale lähedal, Jumala lähedal. Kordan veel seda. Minu õnn on see, et olen Jumalale lähedal, Jumala lähedal, Jumala lähedal. Laulame palun see tiib seda, minu õnn. Et olen Jumalale, et olen Jumalale lähedal, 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 Jumala lähedal. Veel üks kord, minu poolt vasak tiib. Et olen Jumalale, et olen lähedal, lähedal, Jumala lähedal. Jätke meelde see nüüd. Mul võib meelest ära minna. Issanda Jumala peale panen ma oma lootuse. On, teid on vähem. Äkki ma palun jälle, Johan, et sa toetad seda viisi nüüd, mida jääb parem tiib laulma. Issanda Jumala peale panen oma lootuse. Issanda Jumala. Issanda Jumala peale panen oma lootuse. Nii ongi. Peale panen oma lootuse. Issanda Jumala peale panen oma lootuse. Ja nüüd laulge te oma juurde. Minu õnn on see. Issanda tuletame meelde selle esimese poole. Aitäh, tuletame meelde teiega selle. Minu õnn on see, sõri paus seal, et olen Jumalale lähedal, lähedal, Jumala lähedal. Teid on rohkem, teil on pikem selle pärast. Need on vähem, neil on lühem. Ja nüüd proovime selle kokku panna, et teie hakkate. Ja kaks, kolm, ja... Issanda Jumala, Jumala lähedal, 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 lähedal. Minu õnn on see,
issanda ju peale panen oma lootuse. Issanda Jumala peale panen oma lootuse. Minu ennan laulam ainult vasakti. Te juurde, issanda Jumala peale. Es minu õnna. Ja ma lisan ise kolmand osa see juurde. Jutustada su tegusid, et jutustada su tegusid kõikjal, kus olen ja lähen. Kõikja, kus olen ja lähen. Et jutustada su tegusi, et jutustada su tegudes. Ja kõikjal, kus lähen ma, kõikjal, kus lähen ma. Teie laulma, issanda, issanda. Issanda Jumala peale panen oma lootuse. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mille tõusti Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. Kas oled näinud lootust? Kas oled näinud lootust? Pimeda mehe silmas. Kas oled kuulnud tänu elul alla jäänu käest? Kas olen näinud taastamist valude poolt puretud kehas? Kas oled näinud algust uut? Kas valgust pimeduses näed? Ja see on see. Jälle terveks saab. Kas olen näinud seda, kuidas langevad ahelad? Kas oled kuulnud tänu laulu suust, mis seni ainult sajatand? Kas oled kogenud armastust selle käest, kes ainult vihastab? Ja see on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. Täna veel, täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus
Aitäh, võtame istet. Et mul oli ka niisugune, nagu oleks ülistusi juhi tunne vahepeal. Et ma kuulun samasse parteisse, mis eti meeliski, et ei, laulus ei ole väga tugev. Ja. Et meelis oli, ja, et keegi ütles naljaga, et peate juba kolmandat matust juba järjest, et üks vahepeal oli pereringis, kui me panime siis põrmu mulda ja aga miks me seda teeme, et meil on hea põhjus, et meelised matused, aga teiseks on see, et me tahame ikkagi kindlad olla, et kõik see Jumala mees, mis ta praegu need koormad siia maha pani, et kõik saab ülesse võetud. Ja, et ma tean mitmed inimesi, minu Marika nende hulgas ühest töökohast, kui ta lõpuks ära tuli, siis tema asemel võeti 3 või 4 inimest tööle. Et meelise asemel oleme nüüd me kõik nagu natuke tööle võetud, eks ole. Et tema oli mees, kes tegelikult, kes kirglikult nagu armastas Jumalat, kuulus Jumalale ja tegi Jumaliigi tööd, aga ka ta armastada inimesi. Talle meeldis inimesi armastada. Ja võita neid Jumala poole. See oli tõesti fenomenaalne, kus ta siin näob on ka, ta on niisugune muige, niisugune vaikne, niisugune kaval muie on silmanurgast kogu aeg ja et need inimestele kuidagi see Jumala märk nagu külge panna ja neid võita Jumala poole. Et see oli nagu huvitav. Ja tema oli üks, kes lihtsalt ütleme, luges seda piiblit Matteuse evangeeliumi lõpus siit ja ütles, et Jeesus astus nende juurde, kõneles neile ja minul on antud kõik meelevalt taevas ja maal, minge siis tehke jüngriks kõik rahvad, ristides neid isa ja poja ja pühavaimu nimesse ja õpetades neid pidama kõike, mida mina teile olen käskinud. Ja vaata, ma olen iga päev teie juures ajastu lõpuni. Mees lihtsalt luges seda ja läks. Mis temaga juhtus, ma ei tea, kuidas, siis ma teda ei tundnud, et kuidas ta seda Jumalat nagu selliselt nagu kohtas ja koges, aga tema lapsed räägivad seda, et üks hommikul läksid sinna, kus nendel, siis oli see prügi, ei olnud kasti, vaid oli siuke prügi auk või siuke, läksid vaatsid sinna, vaatsid kõik viinapitsid või puruks löödud seal, et mingi muutus on toimunud ja Meelis, kes sai, ma täpselt ei tea, aga umbes 300 rubla palka, jätis töökoha maha, tuli kogudusse, ega ta pastureks ei võetud, ta tuli kogudusse poole kohaga jutlustajaks ja hakkas saama 60 rubla kuus. Ja selline oli mehe pööre. Ja ega siis siin ka teda nagu, ega see ei käidud talle järgi, et kuule ole hea, tule. See oli tema sees, et ta tuli ja ta tegi ja panustas. Ja ta pani täiega, ta pani kõik selle ühele kaardile. Ja ikkagi mitmelapseline pere ja et kas seal kitsikust ei olnud ja oli küll, kindlasti oli kitsaid kohti, oli küll, sest et see lihtsalt see raha lõppes lihtsalt otsa vahepeal ja ei näinud, ei olnud niimoodi, et ma tean, kuidas ma järgmised nädala või järgmine kuuga hakkama saan, aga Jumala peale ta pani lootuse ja see kandis seda alati läbi. Et see oli äge, seda oli äge näha ja need, kes tema ligidal olid kõik, need võisid seda samamoodi kogeda, ta jutustas ja rääkis nendest lugudest. Ja see on huvitav, kui räägime ka selle, tõesti selle hoone ehitusele, tema ise nagu väga nagu, noh, siis ta oli juba nagu kõrvale jäänud juba sellest aktiivsest mängust, aga kui ta pastoriks sai, kõibalt oli jutlustaja lihtsalt siin. Ja siis sattus niimoodi, et rakkes oli koguduse vanemat vaja ja siis ta pandi rakke koguduse vanema kohuse täitelt teatud ajaks. Ja siis ta sai seal kõike seda rakendada täie rauaga. Aga siis lõpuks see ikkagi ju sai selle Karmeli koguduse vanem temast ka ja pastor. Ja siis see maja oli meil siukene, noh, niuke vilets ja värv oli koorunud peal, tuul puhus läbi. Me isegi aknad ei jõudnud vahetada, aga meil see tuli hea mõte, paneme vähemalt uue voodri talle peale. Ja siis tõime meie maja tagant lepikust roikaid ja tegime teelingud ja Meelis sai sealt neid laudu ja metsakombinaadist. Ja need lauad olid pealt sellised ümmargused nagu tarekesega. Ja me tegime selle omast arust nagu viimase peal tegime kõik, panime need laudadega üle ja siis kõik need akna liistud kõik valgeks ilusti nagu meie arvates nagu pidi olema.
Ja siis pärast lugesin, aga sellel ajal kõike neid asju sai teha, siis täna sa tahad väravad teistsuguseks teha, siis pead minema võtma ehitusloa või teatise. Selle ajal midagi sellist bürokraatiat ei olnud, tegime selle valmis. Ja pärast, kui hakkasime seda kirikut ehitama, siis tuli see vana kirik maha lammutada ja siis öeldi, et see oli täitsa väga kihvtis, nagu juugendstiilis. Aga siis keegi hullult tagusid ta tare-tarekese laudadega ära, et sel pole enam mingit väärtust, et umbes, et võib selle maha võtta küll. Oleks ta jäänud selliseks, nagu ta oli alguses, võib-olla oleks olnud siis keerulisem seda muinsuskaitselt seda luba saada, et vana maha tõmmata ja uus asemele panna. Aga tõesti, Meelisega koos olles ja minul oli tõesti see, et ma olen tema meeskonnas hästi kaua ja olen olnud temaga koos ja ükskord ka siis kõige sellest majandusasjad juurde tagasi tulles 90. alguses, ega meie koguduses seda raha niimoodi ei tulnud. Ja ma ütlen ka, et ega me kõik, kui mõtleme tagasi 90. alguse poole, ega me siis nii jõukalt ei elanud nagu praegu. Et praegu on ka rasked ja omad raskused, aga ja siis raha ei olnud kogudusel. Ja siis Meelis ütles nagu ikka tagasi ja ütlikul mua, et jumal mind kannab, et ärge makske palka, et võtame selle pastori palga vahepealt ära. Ja siis tegimegi niimoodi, no paar kuud ja siis ei tulnud peaaegu üldse enam midagi raha. Ja siis mina sain küll aru sellest, et mis ma just temaga koos õpin, ma saan aru, et nüüd läks küll midagi. Ja Piiber räägib ju mitmes kohas selles, et sa pead nagu need, kes siin teenivad sõna ja siis õpetusega ja kõige sellega vaimulikult, sa pead neid nagu mitmekordse auses pidama. Ja siis me ütlesime, et okei, kas me raha on või ole, aga pastori palka enam ära jätta. Peale seda meil pole enam puudust koguduse kassas olnud. Ja, aga see me õppisime sellest nagu... Ja kuna õppisime sellest õppetunnist ja tõepoolest, et ma nagu olen selle, ja siia maani ma olen kogu aeg seda meelt, et need, kes teenivad meid nagu vaimulikult, nendest tuleb nagu hästi lugu pidada, nendega tuleb hästi ringi ja korralikult palka maksta ja need asjad nendega ei tohi mingisugust jama tekitada, et kui sa ise tahad hästi hakkama saada. Aga Meelis see on, nagu me rääksime, et tema laulumees ei olnud ja siis tal ei olnud autot ka ja aga ta kõik igal pool pidi käima ja toimetama ja siis ega osa paljud asjad, kas Meelis oli käinud kuskil juhtimist õppimas või? Ei olnud. Kas ta oli kuskil üldse, tal oli ju see vana hea siis keskkooli haridus. Ja aga see sundis teda, et ta pidi enda ümber vaatama inimesed, kes autoga sõidaksid ja organiseerimise võime oli ta hästi tugev. Need, kes alati muusikat teevad ja ta kiiresti organiseeris sellise meeskonna enda ümber. Ja siis sellel ajal oli ikka niimoodi, et koguduses oli ikka seda oppositsiooni ka kuigi palju. Täna me enam nagu ei tunne seda. Ja siis oli mõnikord niimoodi, et vanemad vennad hakkasid ütlema, mis sa nüüd ikka kuule, tee ikka nii ja naa ja see... See talle nagu, see tema stiiliga ei sobinud ja siis oligi, tema meeskonnas olidki need teismelised ja mina olin veidi vanem ja kõik natuke naasid, et mida ta nende teismelistega ära teeb, aga igast asju sai tehtud, aga see huvitav just, et mina just panin imeks, et olen nagu juhtimisega tegelenud ja see, kuidas ta nagu ta oskas seda meeskonna nagu luua ja enda ümber alati tekitada neid inimesi, nagu inspireerida neid, kes olid temaga kaasas ja keda ta sai usaldada. Sest nagu siin rääksime, et Eimar oli kujukannad 17 või 16, kui ta esimese matuse tegi Gunnar ja kõik need, kes olid kaasas, need, ja ta usaldas. Mitte ei olnud niimoodi, et ainult nagu tema oli. Ei, ta nagu treenis nad välja praktiliselt ja oh, nüüd mine sina matta see ja võtta see. Minul ütles ka, et mine võtta seal tiiu, mängib muusikat ja võtab selle pilli kaasa ja matad ära ja oskad küll, seal ei ole jätta midagi. Et laulatada ta meid ei lubanud, aga matuseid ja koosolekute tegemine, selle ta õpetas, treenis oma meeskonna välja. Meil oli hommikul Rakveres koosolek, siis oli kell 2 oli Kunda koosolek ja kell 5 oli jälle Rakveres koosolek ja kõik koosolekud sai tehtud, et ta väga oskas seda meeskonda luua ja motiveerida enda ümber. Et see on nagu ka võime, et mina ei tea, võibolla ta oli ise ka niisugune kõva tegija, kui ta oleks saanud, võibolla oleks teinud kõik ise ära ka, aga tegelikult see tema juhtimisest ja temast oli nagu mina vaatasin küll, et see on nagu tagantjärgi just vaadates ka ja mul oli nagu rõõm ja eesõigus kogu selle asjaga nagu ka kaasas olla ja kõigest sellest need inimesed on täna veel teenivad siin ja seal.
Ja üks oli see tõesti ka, mida ta panustas tõesti oma nagu, noh, tänapäeval öeldakse, et, nagu, et sa pead nagu vaatama, et sul nagu järelkasvu tuleb, et sa pead panustama nendesse. Siis olid nagu juba siin täna mainitud on need vendade õhtud ja ta tõesti tegi kõike, et seal oleks nagu huvitav ja põnev ja olime seal Meelise juures mõnikord, ükskord mäletan, kui Melita oli teinud meile, mis loom see oli, see ei olnud mitte see üks veeloom sabaga, ütlen, ei olnud kobras. See nutria, täpselt, nutria praadi sõime seal ja omapärase maitsega oli, aga eeti mees kiitis ja see oli kõik väga äge. Ja siis, aga seal oli söömine ja kõik ja siis, aga sellest oli veel vähe ka. Ja tema hoolitses selle eest, et ka näiteks tema tädi seal, Sanne tädi seal Paides ja siis ta võttis kamba kokku, lähme sõidame sinna, tegime seal palve õhtuid ja see oli tõesti, Sanne tädil oli ikkagi and ja prohvet ja and ja nii edasi, kui sa sinna läksid, kui sa olid seal ühe korra käinud, siis järgmine kord kõik mehed palusid oma patud andeks, sest seal tõmmat, kui sa seal palve sõid koos, kõik tõmmati veel laua peal laiali, kõik, sul oli klaarimata asjad, kõik loeti ette, mida sa pead tegema ja see oli tõesti nagu, ütleme, noh, ta viis meid nagu käe kõrval, aga see Jumalaga koos olemine ja see õppimine, kuidas sa ka nendes prohvetlikus asjas nagu oled seal ja tõesti see, et see pani sellise märgi nagu külge, et see ei ole mitte, et sa tead, et kuskil võibolla on Jumal ja võibolla ta midagi tahab, et Jumal rääkis meiega täpselt, ütles, mida sa pead kõike tegema ja nii edasi. See oli nii praktiline ja kus sa sellest nagu läbi käinud, ega noh, minust ei saa kuidagi midagi muud enam, sest ma olen näinud seda kõike. Ja Meelis tõesti väga hoolitses selle eest ja vaatas, ja, et ühelt poolt olid need piibliviktoriinid ja kõik see teooria ja see. Samamoodi, ega tema ei olnud ju kuskil õppimas käinud seda, aga ta oli hästi palju lugenud, oli ta hästi erudeeritud mees tegelikult. Ja see oli põne, kuidas ta seda oma järelkasvu niimoodi kasvatas ja noh, Gunnar on tulnud sealt, meie koguduse vanem on praegune sealt tulnud, eks ole, kogu sellest tööst ja see oli tõesti nagu väga nagu äge nagu seda vaadata, kuidas tal oli kirg ja ta põles selle järgi, kuidas nendele seda poisteklubi, noh, tänu Jumal, ma täna päeval veel teen seda poisteklubi, ja siia maani teen. Ja olen selles saan selle kaasas, et mina enam, ma ei vuhi, teised tead, aga ma olen seal kaasas. Et see on nii äge, kuidas me käisime tõesti seal sennitädi juures, seal Kärdemäel ja seal oli kolm asja, et seal oli töö, aitsi vanu, siis oli piibel ja siis oli mingid lõbusat asju oli ka seal. Tänapäeval, kui poisteklubiga teed, siis töösõna ei ole nii populaarne, et seda ei maksa nagu mainida. Aga see oli tõesti ja nendesse noortesse, tal oli ka, ta alustas ju teenimist vanade hoolekandest. Ja võitis niimoodi vanade need südamed, need palvetsid tema eest kogu aeg, aga siis ta õige pea kohe, kui ta pastoriks sai, kui ta ennem juba, siis ta ikkagi panustas noortesse kõvasti. Ja ega tõesti need Vikipalu laagrid olid esimesed Eestis, ega meilis kohe natuks ajapärast hakkasime korraldama neid seal kuskil Padaoru metsas, ega see päris hästi lubatud ei olnud, aga noh, väga rangelt keelatud ka enam ei olnud. Ja tegime ja hiljem tegime neid kurul seal Peipsi ääres, mis olid nagu eriti ägedad ja kui me olen teha meeskonna, siis me möllasime mitu päeva enne seda, tegime vee käsipalli väravat, mis Peipsi peal pidid ujuma ja igasugust asju, mida me kõik ette tegime, seal oli nagu see oli ikkagi noh, nagu äge aeg oli selles mõttes, et aga ta tõesti panustas noortesse hästi palju ja temal oli see oli nii tähtis, et see nagu see järel tulev põlv ja eriti ta nagu kirglikult kõik tegeles nende noortega ja see üldse, kui palju ta suutis nagu suhelda inimestega, ilmselt oli ta seda õppinud Arpa Tarderis, sest see Tarderil oli tõesti, tema kirjutas neid kirju üle maailma igale poole ja Meelisel oli ka neid suhted ikkagi väga palju, ta reisis üle Eesti hästi palju ringi ja et ta jõudis ikkagi hästi palju suhelda inimestega ja kõigil sellest, ta oli siukene nagu Jeesus ütles on endale, et jäta oma võrgud maha nendele oma jüngritele, ma teen sust inimeste püüdja.
Ja tema Meelis oli täpselt nagu sealt samast tulnud, sealt järve äärest tulnud, jätnud oma võrgud maha ja ta oli inimeste püüd ja sädenus, oli tal kogu aeg vaikselt silmas kogu aeg ja ta pani nagu kõik kogu paugu sellesse. Ja muidugi, et sellel oli oma hind ja omad kiitsikused ja võib-olla osaliselt ka perekond maksis seda hinda, ega seda, eks see hind oli suhteliselt kõrge ka. Ega kõik need head asjad, ega me ei maksa teha sellist nägu, et kõik need head ja toredad asjad ja kõik see hea vili, et see ei maksa midagi. Maksab küll. Meelis oli nõus maksma seda täiega seda hinda. Et sellest mõttes on nii tore seda nagu mõelda selle peale, et mida kõik Jumal Meelise kaudu on teinud, mida saab Jumal teha ühe mehe kaudu, kes annab ennast täielikult tema kätte. Ja tõepoolest, siin ma seisan ja mõtlen, et kuidas, et mis osa see on, mis mina peaksin võtma ja kindlasti nagu tegema ja ellu viima, et see asi kuidagi nagu kuidagi toppama jääks ja nagu edasi läheb. Aga tõesti see Karmeli kogudus on tänu Meelisele ka ja kõik tänu eelnevatele pastoritele täna väga tugev ja väga toimekas ja väga tegev ja tõesti see on nagu tõesti väga suur nagu Jumala õnnistus ja Jumala arm ja see on huvitav, et kui mina vaatan samamoodi, et kus see järgmine põlvkond ja kus need järgmised etimeelised ja kust nad tulevad ja kus nad on, see on nagu põnev seda vaadata ja sellepärast tasub ikkagi seda poisteklubi edasi teha ja kõike muid asju ka, aga just, et kuidas ka seda teha sellise kirega nagu Meelisel oli, et see on nagu see väljakutse. Aga tõesti, ma seisan ja mõtlen selle peale, et kõik see, mis nagu tema on nüüd seal igavikus ja tema on seal Jumala juures, see koormat, kõik, mis nad siin maha pannud on, see on siin. Ja meil tuleb see üles võtta ja seda edasi viia. Et see oli, mis ma tahtsin nagu lõpuks öelda siin ja tõesti tänu ja au olgu Jumalale, kes tema on nagu vägev tegelikult, et ka kui sa mõtled nagu Meelise peale, kas ta oli nagu muidugi nagu kindlasti nagu väga nagu andekas inimene, aga kas tal oli nii öeldakse nagu sündinud see õbelusikas suus? Ei olnud. Kas tal oli kõrgesti haritud? Ei olnud. Ja kas tal, mis eeldusid tal veel oli? Lõviauku kukkunud ja viga saanud ja pea vallutas ja kõik need asjad. Et need eeldused ei olnud nagu sellest mõttes. Aga kui saanud nagu täiega ennast Jumala kätte, siis Jumal saab nagu vägevaid asju teha. Ja. Kõik. Aga tõuseme ja palvetame lõpuks. Tõesti, Jumal, me täname sind, et sina oled nii hea ja me täname sind Meelise eest ja me täname, et Meelis on sinu juurde koju jõudnud ja eesmärgile ja kõik see, mis ta siin teinud on, me oleme Jumal sulle nii tänulikud selle eest. Tänulikud selle eest, et me tohtsime tunda Meelist ja et ta oli siin meie koguduse pastor, teenis meid, meil on head mälestused ja muljed temaga, aga Jumal tõesti luba enda sisse vaadata ja tõesti see küsimärgiga, et nüüd ma siin seisan ja mis ma pean tegema, mida mina pean sellest ülesse võtma, et need asjad võiksid edasi minna Jumal ja süüta meid samamoodi sellise tulega põlema issand ja et me loeme Jumala sõna, me teeme selle järgi nagu Meelis seda tegi. Tänu Jumal olgu sulle tõesti ja ma tänan, et sa õnnistad Meelise pärandit, neid mõtteid ja neid ideid, seda, mis tema on teinud inimestele ja meie südames ja me kanname seda edasi. Tänu Jumal sulle selle eest. Kiidetud olgu sinu nimi seal taevas. Jeesuse nimel. Aamen. Aitäh sul Meelis. Istume veel hetkeks. Varsti saame teha midagi, mis oli Meelise jaoks ka väga oluline. Oli see nutrias või olid need pannkoogid või kõik mis muud. Söök käis alati selle elu juurde. Aga Andres, ole hea, sinult veel üks lugu. Ma mängin ühe ülistuslaulu, mis tollel ajal oli üsna sagedas kasutuses. Et ma mäletan seda armas klaverit. Mul on hea meel, et see siin veel alles on. Et Meelis oli ikka meeldis, kui ta jutlustas, siis pool jutust vähemalt siis pidi keegi mängima õrnalt niimoodi tausta seda lõutsut. Inspireeristada. Aga ma vaatasin, et ainult, et see on värvi muutnud.
et aga noh, tõenäoliselt me kõik ikkagi muutume ajaga. Aitäh, Andres. Täpselt nii, see, mida sa ütlesid, et Meelis armastas, kui muusika on taustas. Ma ei tea, ma olen selle temalt pärind ilmselt, aitäh, Timo. Me kohe laulame ühe selle hetke viimase loo koos, aga ennem ühes küljest ma teen nüüd midagi, mis on minu arust Meelisele väga iseloomuliku. Aga ma ikka usun sellelt, et see on Jumalale iseloomulik. Ja Eerek, ole hea, tule sa lavale. Ma tean, et meil sulle see nii väga ei meeldi, aga no ma ikka usun, et Jumal ütles, et tule sa Meelis Eti juunior lavale. Ma tean, et teie viimastel kohtumistel isaga ka iga laps sai midagi isalt ja midagi sellist. Ma sain aru, et isa ütles, et nüüd ega siin midagi ei ole, on Meelis Eti. Et sina oled see, kes seda pärandit edasi kannab, seda vaimuliku pärandit ja Jumala puhul on nii äge. Et Jumal kunagi ei tee copy-paste, seda teevad hiinlased hästi, aga Jumal ei tee seda. Ta kunagi ei oota, et sa peaksid olema nagu Meelis Eti seenior, sind on loodud Meelis Eti juunioriks. Ja see piibel, mille ma ruttu sisse rääkisin, ja vabadust, kindlasti sellest jagub kogu teie perele, aga me anname täna selle nagu ühe sellise vaimuliku number 7 sul kätte siin. Eerek,
tema on see mees, õndsad on, kes lühidalt paluvad, need kutsutakse tagasi. Ma ei hakka parem üldse palvetama, et äkki läheb pikaks, aga Eerek palub lühidalt. Aga sõbrad, meile kõigile on jäetud siin mingi mantel. Mingi väljakutse, nagu Einstein Meelis nii hästi ütles, üks on see, et me saame praegu koos õnnistada Meelist, kallisime liita sind, Konita, Marika, Ingmar, kõiki lapsi ja lapselapsi, aga me tahame koos öelda, et see, milleks meil sind on kutsutud, Jumal teeb selle teoks. Nii et tõuseme püsti, sirutame oma käed Meelise poole. Isa taevas, see hetk on täna ka sinu plaanitud, Jumal. Aga see hetk on olnud ka minu südames, Jumal, kuidagi kuuega tagasi, kui ma Meelist nägin, ma teadsin, et isa mantel on tema peale pandud. Ja ta ise ütles ka nii armsasti, et need kingad, mis tal on antud, need on nii suured. Aga selleks me täna olemegi Jumal kogudusena õnnistamas Meeliset. Selle õnnistusega, oma isa õnnistus, oma isa Meeliseite õnnistusega, aga ka pühavaimu õnnistusega. Et täisvarustus saaks selle mehe üle antud sellesse töösse, millesse sina oled teda Jumal kutsunud. Jumal ta ei saanud enne astuda nendesse kingadesse, kui eelnev kingade omanik on lahkunud. Ja me anname need kingad täna siin. Vaimulikult üle. Me anname vaimulikult selle mantli üle. Ja nüüd on meil isiti juuniori ülesanne see vastu võtta või see tagasi lükata. Aga ma usume Jumal, et sina annad talle selle jõu ja vähe ja tahte ja igatsuse see vastu võtta. Ja käia sellega ja teha seda tööd, milleks sina oled teda määranud. Isa, need on need palved, mida me oskame paluda praegu läbi püha vaimu. Aga me täname, et sa teed üle meie palvete, üle meie tunnetuse, üle meie arusaama palju, palju rohkem, kui meie suudame mõista. Jeesuse Kristuse võimsal nimel. Amen. Ja nüüd ma Meelise matustel ütlesin ka seda, et need viimasel korral, kui ma tal külas käisin, siis oli üks laul, mida ta ütles, et laulame seda laulu. Ja kui ma olin selle ära laulnud ja natukese aega rääkinud, siis ta ütles, et mul on üks laul veel, mida me tahame laulda. See oli see sama esimene laul, mida me laulsime. Ja päris lõpus, kui ma hakkasin ära tulema, siis ta ütles, et mul on üks laul veel, Gunnar. Laulame, see on nüüd täitsa uus laul, laulame selle. See oli see sama esimene laul. Ja mul oli nii hea meel, sest kogu nende ka keerukate aegade keskel, kui sa lõpuspurti, oma elu lõpuspurti jooksed selle lauluga, et see, kes tunneb Jeesust, imeväge näeb. Ja ei ole midagi muud kui võitu, vereväes on võitu. Siis antku Jumal, et meie oma elu lõpuspurti võiksime võtta selle sama taevase dopinguga. See, kes tunneb Jeesust, ime väge näin. Ingen vettes võitlusteski võitjaks jääb. Tõotuseta sõnast kaljust kindlamab. Me vedu su läbi sünniva. Võitu vereväes võitu. Meiega on juba, ime jõud on tema, sõna kuulelikud saavad võidule. Ära lase sõja sustaduda, ehk küll pimeduse vägi ähvardab.
isa armu käed, häda saitava, imetähedu sul läbi sünniva. Võitu, võitu, vereväes on võitu, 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 talle vere sees, meiega on juma, ime jõud on tema, sõna kuulelikud saavad võidule. Kui ka risti tules, usku proovitaks, kangelane surmani jääb ustavaks. Ile seda kinnitab, imetähedu su läbi sünniva. Võitu, võitu, vereväes võitu, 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 talle veredes meiega on ju. Kuulelikud saavad võidule. Võitu, võitu, vereväes on võitu, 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 talle vere sees. Meiega on juba, ime jõud on tema, sõna kuulelikud saavad võidule. Ma arvan, et siia võib julgelt ühe kirgliku aplausi teha. See on huvitav, kuidas Jumal on pannud tänaseks päevaks mitmed asjad. Rakke koguduse aastapäev on täna, mille kogudus tähistab siin meiega koos. Nii et täna peagi avatud söögilaud ei ole siis ainult Meelis ja tänusündmuse söögilaud, vaid see kogudus, kus Meelis oli esimesene nagu pastori teenimiskoht oli tal Rakkes, tähistame Rakke koguduse sünnipäeva, aga nagu ma ütlesin, lõikustanu püha oli üks asi, mis Meelisele meeldis ja üks kirjakoht, mis kandis teda tihti lõikustanu pühal, on Johannes evangeeliumi 4. peatüki 35. salm. Eks te ise ütle, et veel on 4 kuud ja siis tuleb lõikus, aga vaata, mina ütlen teile, tõstke silmad ja vaadake põlde. Need on juba valmis lõikuseks. Et issand, õnnistugu meid ja hoidku meid. Issand, lasku ma pale paista meie üle ja olgu meil armuline. Issand, tõstku ma pale meie üle ja antku meil oma rahu. Et meie võiksime olla need, kes tõstavad oma silmad, näevad, et põllud on valged. Ja ütleme nii, nagu Meelis armastas tsiteerida ja 106. peatükki. Kes meilt läheb, keda ma läkitan ja mida Jesaja ütles? Mõned te julgesite seda öelda, mõned mitte, sest Jumalaga on see lugu, et nii kui selle välja ütled, siin ma olen, läkita mind, ta teeb seda. Olge õnnistatud, olge läkitatud ja kui teil on vähegi aega, siis naudime seda head osadus seal ja ei tähete tulite. Kui Jumal lubab, siis järgmisel pühapäeval on singel 11 teenistus, aga kui siin käis juba läbi ka Arpati nimi, siis väike eel teada, et 6. detsembril on Arpat Arderi 100. sünniaastapäev ja me tähistame seda siin 3. detsembril ägeda lühikese konverentsi ja mõnusa päevaga, nii et tere tulemast tagasi. Olge väga-väga õnnistatud. Amen.